Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. An konferans de pres azordi, minis Finans inn anonse ki Lalians Lepep inn angaz li fer bes pri karbiran. Minis Padayachy finn osi anonse ki Lalians Lepep pou pey boni fin lane a tou bann dimoun ki travay lor zot prop kont. Minis Padayachy inn dir ki nou pe atann enn to krwasans 6,5% dan bann prosin lane ki pou permet Lalians Lepep anons bann mezir sosial ki pou konkretize. Yer dan miting Chemin Grenier, Premie Minis inn lans enn mizangard a bann om dafer ki, selon li, pe rod ogmant pri pou zot fin politik an plin kanpagn elektoral. Ek lor plan internasional, Donald Trump finn inpoz li pandan eleksion prezidansiel amerikenn, se sel segon prezidan ki finn ranport enn deziem manda. Madam, misie, bonswar. An konferans de pres azordi, minis Finans inn anonse ki Lalians Lepep inn angaz li fer bes pri karbiran, enn bes 16 roupi lor lesans ek 7 roupi 45 lor diezel apartir zanvie 2025. Abolision tax lor inportasion ek bes TVA 15 a 10% pou permet sa rediksion la. Minis Padayachy finn osi anonse ki Lalians Lepep pou pey boni fin lane a tou bann dimoun ki travay lor zot prop kont. Minis Finans finn koz lor enn bes TVA ki pou kapav pas de 15 a 10% sou enn evantiel gouvernman Lalians Lepep. Li finn presize ki sa bes la pou tous tou bann prodwi, sof bann prodwi de lix. Li finn osi anonse ki apre eleksion e an ka viktwar an desam prosin, gouvernman Lalians Lepep pou amenn enn bes 13 roupi 65 sou lor pri lesans. Pri diezel pou kapav konn enn bes 4,85 roupi avek labolision l'excise duty. Renganaden Padayachy finn presize ki pri bann karbiran pou kapav bese plis apre enn bes o nivo TVA. Koumsa, apartir zanvie lane prosenn, pou ena enn rediksion total 16 roupi dan pri lesans ek dan pri diezel enn bes 7,45 roupi. Apar bann prodwi de lix, tou leres prodwi ki zordi a 15%, li pou vinn 10%. Lerla mo kapav sit de trwa. Bann prodwi kouma KFC, Kentucky, McDonald, bwat konserv, bann vetman, soulie. Nou pe osi pran langazman pou bes TVA lor lesans ek diezel, parski li enn prodwi de grande consommation. Donk, TVA lor lesans ek diezel pou pas de 15% a 10% apartir zanvie 2025. Nou'nn deside pou ki nou aboli excise duty lor lesans ek diezel. E nou pou fer sa zis apre leleksion. Sa pou amenn enn bes toutswit danviron 13 roupi 65 dan pri lesans ek 4 roupi 85 dan pri diezel. Ek an zanvie, avek labes de la TVA, nou pou ena enn bes adisionel lor lesans ek diezel de 2 roupi 30 pou lesans e 2 roupi 60 lor diezel. Sa pou fer enn bes total de 16 roupi lor lesans ek 7 roupi 45 lor diezel. Sa ki nou apel vre bes de pri. Minis Finans finn osi anons peyman enn boni a tou bann personn ki travay a zot prop kont, bann self-employed, dan prosin manda Lalians Lepep. Nou pe vini avek enn mezir pou remersie lapopilasion, remersie bann travayer pou zefor ki inn fer pandan Covid. Nou bann kamarad self-employed, mo teni a dir zot ki Lalians Lepep pa finn bliye zot. Kouma zot kone, souvan bann travayer indepandan, bann self-employed pa kapav, zot pa gagn bonis. Nou, gouvernman, nou'nn desid pou ki, kouma nou ti fer avek Self-Employed Assistance Scheme, kouma nou ti fer avek enn one-off bonus pou bann self-employed, be nou desid pou donn enn bonis enn mwa a tou bann travayer self-employed, a tou bann indepandan. Nou gouvernman ki pou pey sa. La mo pe koz bann kwafer, bann sofer taxi, bann planter, bann peser, bann mekanisien, bann tayer. Lalians Lepep pran osi langazman pou pey enn 14em mwa a bann paran ki tous enn alokasion zanfan avek MRA. Minis Padayachy finn koz lor enn boom ki pe atann o nivo lekonomi lane prosenn. Li pou posib notaman gras a de gro pilie ekonomik, tourism ek exportasion. Premie Minis inn lans enn miz an gard a bann om dafer ki, selon li, pe rod ogmant pri pou zot fin politik an plin kanpagn elektoral. Pravind Kumar Jugnauth ti pe exprim li yer pandan miting Lalians Lepep dan Chemin Grenier. Li finn osi dir ki Lalians Sanzman pe kopie bann mezir ki finn anonse par Lalians Lepep. Mardi le 5 novam, Lalians Lepep ti organiz so miting pou sirkonskripsion nimero 14 dan Chemin Grenier. Premie Minis ti aklame par bann partizan a so larive. Pandan so diskour, Pravind Kumar Jugnauth finn met aksan lor bann mezir sosial ki finn met an plas par so gouvernman pou soulaz lapopilasion ek li finn souligne ki le program elektoral de Lalians Lepep li al dan sa direksion la, an le konparan a program Lalians di Sanzman. Nou, nou premie, nou ti larg nou program, nou ti rann li piblik. Bannla inn atann. Lerla sak kou, kouma nou dir kiksoz, lerla zot sey kore zot. Me, get bien, mwa, tou bann gran langazman ki mo ti pran ek lepep an 2019, tou sa bann langazman la, mo finn realiz zot. Mo finn respekte mo parol ki mo'nn done e mo finn tradwir sa bann mezir la konkretman. Premie Minis finn egalman kritik sertin komersan ki pe prozet pou ogmant bann pri de zot prodwi an set period de kanpagn elektoral. Lot kote, ou trouve panik lor zot la. Ou kone ki zot pe fer? La, zot pe fer sertin dimoun dan biznes, avek ki zot bann chamcha, zot bien, ki pe fer la? Pe fini pibliye, pe dir, ena bann sertin pri inn fini pran desizion pou al ogmante la. Pandan kanpagn la, oubien zis kouma eleksion pe fini. Mo donn enn avertisman sa bann biznes la. Mo donn zot enn avertisman. Zot pe rod fer politik, zot. Zot pe rod rant dan politik. Be atann, mo pran not de sa. Parski napa vinn badine ar mwa. Napa vinn badine ek sa lepep la. Napa vinn tir zi. Napa vinn tir manze lepep. Kan biznes pe fer profi e kan pe fer gro profi, be nou bizin konn osi partaze. Nou bizin sirtou konn donn bann dimoun pli mizer, bann dimoun pli vilnerab. E fode pa rod kontourn kan seki nou pe fer, kan nou pe ed bann ti dimoun. Avan sa, Alan Ganoo, lider Mouvman Patriot Morisien e kandida dan set sirkonskripsion, finn salie lasitiasion de Leta Providans sou gouvernman Pravind Kumar Jugnauth. Nou'nn fer lapovrete rekile, mezir sosial lor sosial, mezir pou ti dimoun soulaz zot bann difikilte. Nou'nn vinn enn Leta Providans exanpler, bann kamarad. Tousala, mo dir zot, nou'nn resi fer, parski Pravind Jugnauth inn le meyer Premie Minis ki sa pei la inn kone. De lezot kandida de Lalians Lepep o nimero 14, Prakash Ramcharan ek Tania Diolle, finn egalman intervenir pou met an limier devlopman ek lamodernizasion di pei. Zot dir zot konfian dan enn viktwar de sa lalians la ki dirize par Pravind Kumar Jugnauth le 10 novam prosin. Pandan konferans de pres azordi, minis Padayachy inn dir ki nou pe atann enn to krwasans 6,5% dan bann prosin lane ki pou permet Lalians Lepep anons bann mezir sosial ki pou konkretize a tou pri. Li finn osi donn enn long detayman lor sistem taksasion. Minis Padayachy finn lans enn mizangard kont tou bann antrepriz ki pou sem dout avek bann os pri lor zot prodwi. Bes pri ti o ker de sa kanpagn elektoral la, enn size ki finn repran par minis Balgobin ki ti pe intervenir pandan enn emision lor Radio Plus. Fas a li ti ena Ashok Soubron, dirizan Rezistans ek Alternativ. Etone kan mo tann kamarad Ashok Soubron pe dir koumsa ki Lalians di Sanzman pou prone pou bes bann pri. Me kan so prop manm so parti vinn lor plato, vinn dir, kan Nawaz Noorbux poz li kestion, be eski ou, kom enn reprezantan de Rezistans Alternativ, Lalians di Sanzman, ou pou bes pri, li dir ou non, pri pa pou bese. Al demann ou lider, ou pa asiz akote li zordi. Al demann li par miliar roupi stimulus package ki'nn donn so bann ti kopin, lerla ou pa ti dir nanye. Al demann Ashok Soubron, demann so lider Navin Ramgoolam. Al demann Navin Ramgoolam kestion, Ashok Soubron. Zordi, ou enn sindikalis, bizin lager pou drwa travayer, kan bann madam cleaners dan lekol ti pe gagn 1500 roupi par mwa, lerla ou pa ti dir Navin Ramgoolam nanye? 220 milion roupi dan so kof-for, linn explik ou sa? 3 milion dolar dan so kof-for, li vinn explik ou sa? Navin Ramgoolam, an 2 an, 2014, 2015, finn depoz 140 milion roupi an bank. Lerla ou pa dir nanye, Ashok Soubron? Lerla kot ou drwa, kot ou milite pou lazistis ou? Ou pe bwar disan sa lepep la, Ashok Soubron, ou ek ou lider. Ey, avan to dir mo bwar disan, fer atansion. Ale, ou lider pe bwar disan lepep. Sa, ou kapav dir li. Mwa, mo kapav dir. Savedir Ashok Soubron pe dakor. Lapopilasion pe ekout mwa. Sa bann zafer kas dan Singapour, dan Langleter, lakaz, et cetera, et cetera. Sa enn gadiag sa. Me enn koz pankor vini. Mo lans enn challenge la, aster la. Telefonn Navin Ramgoolam an direk lor plato. Mo demann ou rezi, telefonn Navin Ramgoolam. Demann Ashok Soubron, demann li, eski sa bann zafer la vre sa ou fos sa? Zordi lapopilasion ena enn santiman de degou anver Navin Ramgoolam, ki zot pe prezante kom Premie Minis. Li kapav aksepte tou zafer lor travayer. Zordi li pe asiz ansam ek Navin Ramgoolam, ki sa ki'nn kritike pandan 20 an. Li'nn kritike pandan 20 an, ki pa'nn fer nanye pou travayer. Ou santi li kouma pe koz sa? Azordi, dan biro komiser elektoral, ti ena enn reynion avek tou bann returning officers ek deputy returning officers dan eleksion. Sa sesion de travay la ti prezide par komiser elektoral Irfan Rahman ek prezidant Electoral Supervisory Commission, Christine Sauzier. Lobzektif, se pofinn bann dernie preparasion pou dimans 10 novam. Friends of Peace, enn organizasion ki evre dan domenn sosial, pe apel a mintenir lape ek larmoni dan pei pou eleksion zeneral. Ti ena enn konferans de pres zordi dan Vacoas. Pou so konferans de pres, Friends of Peace ti reyni bann zournalis dan nouvo konplex minisipal a Vacoas. Sa lorganizasion ki regroup bann travayer sosial ek osi bann ansien prezidan Mauritius Council of Social Service, MACOSS, invit lapopilasion pou privilezie lape ek larmoni dan kad prosenn eleksion zeneral. Li inportan ki nou mintenir lape e lekalm, larmoni. Tre inportan, nou ena enn diversite, e pou nou, linite dan ladiversite res le met mo. Dana Chengen ek Denis Grandport, de ansien prezidan MACOSS, ek osi Saïd Tupsi, direkter Alimi Society, finn osi pran laparol. Zot dir ki mintien lape dan pei, li lie avek respe diversite. Zot finn osi demann a bann dirizan politik pou azir dan lintere pei ek a bann Morisien pou al vote dan disiplinn. Pou eleksion zeneral 10 novam, bann sant vot dan Moris pou ouver apartir 7 er gramatin. Komision elektoral inn met sir pie bann dispozision pou ki tou deroul dan meyer kondision. O nivo kouvertir, MBC pe prevwar de plato an direk dimans ek lindi avek bann intervansion dan tou bann sirkonskripsion. Plis ki 1 milion elekter pou al vote pou bann 13em eleksion dimans 10 novam prosin. 891 kandida an lis dan 21 sirkonskripsion repiblik. Depandans Agalega, li fer parti sirkonskripsion nimero 3. O total, 340 sant vot finn dezigne afin ki bann elekter repiblik kapav akonplir zot devwar sivik. Dan Moris, bann sant pou ouver 7 er gramatin ek bann elekter pou kapav vote ziska 6 er tanto. Dan Rodrig, bann sitwayin kapav vote apartir 6 er gramatin ziska 5 er tanto. Trwa sant vot Agalega pou ouver 6 er ziska 10 er gramatin. Dan Moris ek Agalega, bizin vot pou trwa kandida ek de kandida bizin et dezigne a Rodrig. Itilizasion bann telefonn portab andan bann sal de vot li strikteman interdi. Bizin kone osi ki bann dispozision spesial finn pran pou ki bann personn andikape kapav vot dan bann meyer kondision. Sak elekter bizin prodwir so kart idantite nasional orizinal ou so paspor orizinal afin ki li kapav vote. Plus d'un million d'électeurs sont appelés aux urnes pour les 13e législatives du pays ce 10 novembre. La MBC vous propose de suivre cet événement en direct à la télévision, à la radio et sur les plateformes numériques dès 9 heures. Nos équipes vous feront vivre en live cette journée du vote dans les 21 circonscriptions de la République. Entre taux de participation, ambiance autour des bureaux de vote et reportages, nous accueillerons également sur le plateau des invités pour commenter ce processus démocratique. Nous serons ensemble jusqu'à 18 heures. Toute l'équipe de la MBC vous retrouvera le lundi 11 novembre pour le dépouillement. En studio, des invités, sur le terrain, des équipes pour vous donner les pointages heure par heure tout au long de cette journée qui tiendra tout le pays en haleine. Les législatives 2024 à suivre en direct sur la MBC, à la télévision, MBC 1, MBC 7, MBC HD, Rodrigues TV, à la radio, Kool FM, Rodrigues FM, également sur la page Facebook de la MBC, le site web et l'application MBC Play. Lor plan internasional, fin sispans ant Donald Trump ek Kamala Harris. Trump finn inpoz li pandan eleksion prezidansiel amerikenn. Li pou vinn 47e prezidan Zetazini. A note ki Donald Trump se sel segon prezidan ki finn ranport enn deziem manda. Nou get aster la nouvel letan. Aswar ek demin matin, letan pou mi kouver avek bann ti lapli dan lest, sid ek lor plato santral. Demin apremidi, letan pou zoli. Soley pe leve 5 er 24 ek kouse soley 18 er 21. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.